Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, Хуссар Ирыстоны бирӕ курдиатджын журналисттӕ ис, уыдон дӕсны сты куыд камерӕйы раздзурынмӕ, афтӕ фыссынмӕ дӕр. Нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг дӕр у ирон аив дзырды дӕсны фыссӕг, нывгӕнӕг, журналист, публицист, Ирыстоны фысджыты цӕдисы уӕнг, Республикӕ Хуссар Ирыстоны Паддзахад Аланийы Парламенты национ политикӕ, культурӕ, ахуырад, дин, зонад ӕмӕ дзыллон информацийы фӕрӕзты комитеты сӕрдар Гӕбӕраты Юрий. Юрий райгуырд ӕмӕ схъомыл Цхинвалы районы Залдайы хъӕуы зӕхкусӕг бинонты хсӕн. Йӕ ныййарджытӕ Къоста ӕмӕ Люба кӕд цыбыркъух бинонтӕ уыдысты, уӕддӕр уыдысты уазӕгуарзон ӕмӕ ӕгъдауыл хӕст адӕм. Архайдтой, цӕмӕй сӕ дыууӕ хъӕбулы мацы цух ӕййӕфтаиккой ӕмӕ сӕ сабийы бонтӕ ӕрвыстой хъӕлдзӕгӕй ӕмӕ ӕнӕмастӕй. Лӕгыл азтӕ куыд фылдӕр цы, афтӕ ӕмӕ афтӕ кӕсы, мӕ сабибонтӕ тынг раджы уыдысты. Афтӕмӕй та ныр ахъуыды кӕнын, ӕмӕ мӕнӕ цыма ӕз нури мӕ сабидуг афтӕ кӕсы. Нӕ хъуыды кӕнын, цал азы мын цыди, фӕлӕ ӕппӕт фыццаг Фатимӕ кино куы федтон, уыдис мӕнӕ кинотӕ дӕр фидиуӕгы. Мӕ кинойы фӕстӕ хӕдзармӕ цӕуын ӕмӕ хъуыдытӕ кӕнӕзӕн, куыд диссаг сты ацы аивады архайджытӕ, ацы фысджытӕ зӕн цы диссӕгтӕ ӕрхъуыды кӕнынц. Уымӕн ӕмӕ Фатимӕ Дзамболатӕн афтӕ куы зӕгъы, зӕгъгӕ, фондз азы дӕм кӕсын ӕнхъӕлмӕ, ӕмӕ ймӕ стӕй хъазтмӕ ракӕн. Мӕнӕн уый диссаг фӕкасти, зӕгъын, гӕнӕнимӕ 5 азы фӕстӕ ма адӕймаг адӕймагы базона. Уӕд мӕнмӕ мӕ саби дуджы афтӕ касти, ӕмӕ 5 азы бирӕ у, иу аз дӕр мӕм бирӕ касти. Махӕн-иу иу ног азӕй иннӕ ног азмӕ рӕстӕг аивгъуыдта, мӕнӕ ерын 10 азы, 20 азы цы рӕстӕг фӕуый. Зӕрдӕргъӕвд лӕппу рӕзтис хорз хъӕубӕсты хсӕн. Цума ма уӕд ӕнӕзивӕг хъӕуы сӕрмӕт фӕзминаг хистӕртӕ ӕмӕ сын кӕстӕртӕ дӕр ӕмбӕлон аргъ кодтой. Куывдудайтӕ ӕви чындзӕхсӕв сӕхи никуы баууон кодтой. Дзырд зӕлда куы зӕгъын, уӕд ме уӕнгтыл мӕнӕ цыма дзӕм-дзӕмы дон ацавта, цыма мыл хурйӕтынтӕ хуыздӕрӕй ӕрлуары, афтӕ мӕм фӕкӕсы. Зӕгъӕм, зӕлдайы чындзӕхсӕв у, куывд у, зиӕнттӕ не знӕгтӕ кӕнӕд мӕ зиан дӕр нӕ, уӕд-иу фынг куы сцӕттӕ кодтой кӕстӕртӕ, уӕд уым дзурын нӕ хъуыди, мӕнӕ ерын куыд уӕфта. Хистӕр чи уыди, куы уымбӕстон, кӕмӕ хистӕр, ӕви иу нӕ дзургӕ бацыдис, нӕм хистӕр бынаты сбадти. Ӕмӕ стӕй уымӕй кӕстӕр чи уыдис азтӕм гӕсгӕ, уыдон уый кӕрӕдзи фӕдыл цӕуын райдыдтой ӕмӕ кӕрӕдзи фӕдыл рабадтысты, афтӕ чи куыд хистӕр, уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ-иу фынг ацыдис нывылмӕ ӕгъдауыл. Чысыл лӕппу уыдтӕн, 15 аздзыдӕй бахаудта Залдамӕ нӕ дзуары бынмӕ. Мӕ фыд рынчындоны хуыссыди ӕмӕ Козаты Хазби не сиахс уыди. Козаты Исидорӕн йӕ кӕстӕр ӕфсымӕр. Ме Хазби нӕ зыдта, мӕ фыд рынчындоны кӕй ис, мӕ бакодта фысджыты, фӕхуыдта сӕ дзуары бынмӕ, махмӕ сӕ бахуыдта дыууӕ машинӕйы дзагӕй. Ӕмӕ кувӕгӕй кӕй сбадын кодта, не ссардта, мӕ алкӕмӕн дӕр йӕ хӕдзары кувӕг уыди. Махӕн нӕ дзуар бон вӕййы Куадзӕны фӕстӕ дыккаг майрӕмбоны, кӕнӕ уым ӕрхауы апърелмӕ, кӕнӕ маймӕ. Ӕз дӕм марды гуырд. Сыххӕст мыл 15 азы 16-ӕмы бацыд. Никӕй сырдтон мӕ сын мӕхӕдӕг сбадтӕн кувӕгӕй Дзугаты Гиуӕрги бадти мӕ рахиз фарс. Ӕз загътон, мӕ мад мын дзырдта, зӕгъгӕ, уарзта искӕй сбадын кӕн мӕ фыды хӕдзары, Къостайы фӕстӕ хъомыл ӕрмӕстдӕр йӕ лӕппу бада кувӕгӕй ӕндӕр ничи. Мӕхӕдӕг сбадтӕн. Ерын 15 азы лӕппу фынгыл кувӕгӕй нӕ дурыны сӕн куыд рахӕсса ӕмӕ куыд рарӕхгӕна, уый дӕр нӕ зонын. Кӕстӕр фӕлтӕры хъомыл кодтой ирон национ традициты бындурыл. Уыимӕ иумӕ ма ӕвзыгъд уыдысты ахуырмӕ, спортмӕ ӕмӕ аивадмӕ. Юрий райдианы ахуыр кодта нырма Залдайы скъолайы, уый фӕстӕ та Цхинвалы скъола-интернаты. Куыд вӕййы сывӕллӕттӕ хъомыл кодтон, ӕдыхстӕй, ӕнӕмастӕй. Изӕры фыййауи ма рвыстой, нӕ мӕ схъуыды кодтон, або фос кӕдӕм асгарон хизынмӕ. Мӕ мын мӕ мад дзырдта, афтӕ кӕнӕм, дзырдтой, уӕртӕ уыцы ран кӕрдӕг дзаджджын дӕр, уыцы ран кӕрдӕг зад дӕр у. Ӕз та ууыл нӕ хъуыды кодтон, ӕз агуырдтон ахӕм бынат, ууыл хъуыды кодтон, цӕмӕй фос басгарон ахӕм ранмӕ, мӕ уыгӕрдӕнмӕ дарддӕр, мӕ цалынмӕ мын уыгӕрдӕнмӕ хӕццӕ кӕной, уӕдмӕ чиныг бакӕсон. Ӕз фыййау нӕ чиныг нӕ куымдтон, ӕз хъӕдмӕ, мӕ фыдимӕ-иу хъӕдмӕ суг ласы мостмӕ-иу чиныг сусӕгӕй дӕр ӕрмахастон. Мӕ галты фӕстӕ цыдтӕн, мӕ фыд нӕ зыдта, афтӕ цӕугӕ цӕуын дӕр фӕрсгӕ кодтон, мӕнӕн мӕ бон нӕ чиныг нӕ уыди. Скъола нӕм уыди, скъоламӕ мӕ радтой Залдайы. Уыдис райдианы скъола, фӕлӕ иу къласы бадтыстӕм, фыццаг къласы ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр, дыккаг, ӕртыккаг ӕмӕ цыппӕрӕм дӕр. 4 азы фӕстӕ мӕ стӕй горӕт Мидеротмӕ ракодтой, ӕмӕ уӕды онг ӕз ахуырдзинад цы у, уый зонгӕ дӕр нӕ кодтон, ӕрмӕст мын мӕ ахуыргӕнджытӕ дис кодтой. Зыдтон Толстойы, зыдтон Тургеневы, зыдтон Къостайы. Мӕнӕн Толстойы «Война и мир» каст уыдис скъоламӕ, нӕма базыдтӕн афтӕ райдыдтон ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Мӕхӕдӕг мӕхиуыл куыстон, кастӕн чингуытӕ. Ӕмӕ-иу мӕ ахуыргӕнджытӕ истӕмӕй куы бафарстой, уӕд-иу кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тыхстӕн грамматикӕ, тыхстӕн хими, теттӕ, математикӕтӕй тыхстӕн, фӕлӕ мӕм уӕды онг интернатмӕ мӕ куы бакодтой цыппӕрӕм къласмӕ, фӕстӕмӕ цыппӕрӕм къласы сбадын кодтой, уӕд сӕ директорӕй куыста Тадтаты Роман Климфырт мӕрдты рухсагад Хуыцауы скондӕг абон дӕр ӕй хорз ӕрымысын. Ӕмӕ уыцы дунемӕ афтӕ бахаудтӕн ӕмӕ мӕнмӕ афтӕ касти, мӕ мӕнӕ ӕрхаудтӕн кӕмдӕр уӕртӕ гуытты къай, мӕнӕ Куцойты Арсены цъамад куыд у, ахӕм куыд гуытты къай. Фӕлӕ мӕм афтӕ касти, мӕ дзурын дӕр нӕ мӕндӕттӕн, уымӕн ӕмӕ ӕз ницы ӕмбӕрстон, ницы зыдтон, мӕм афтӕ касти. Стыр дунемӕ куы рахызтӕн, уӕдмӕ. Уым та ме мбӕлттӕ дӕр, мӕ ахуыргӕнджытӕ, ӕхсӕв нӕхимӕ ӕмдзӕрӕнмӕ нӕ хирынтӕккӕ контролы нумӕн палат интернат кӕм цыд ӕмдзӕрӕнмӕ. Ӕхсӕв ӕз фынӕй нӕ кодтон. Ӕхсӕв бонмӕ мӕн цыдысты дӕсӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕ, фарастӕм къласы. Мӕн ныфтисты таурӕгъ мӕн радзур, мӕнӕ мӕн исты ахӕм историон хабар радзур. Мӕн фарстой иууылдӕр, ӕгӕрыстӕмӕй ахуыргӕнджытӕ дӕр. Ахуыргӕнджытӕй мӕ сбадын кодтой цыппӕрӕм къласы ахуыргӕнӕгӕй, ӕмӕ имӕ фарстой Ирыстоны историйы хабӕрттӕ, уый та куыд уыдис, уый та куыд ис, цы сдзырдтой. Уӕлдӕр ахуырад райста Хуссар Ирыстоны паддзахадон педагогон институты филологон факультеты ахуырмӕ уӕд ӕвзыгъд уарзта чингуытӕ кӕсын ӕмӕ бонӕй-бонмӕ йӕ зонындзинӕдтӕ уӕрӕхӕй-уӕрӕхдӕр кодтой. Институтмӕ фӕлварӕнтӕ куы лӕвӕрдтой, уӕд ӕй хӕдзары не схъӕр кодтой, зӕгъ, зыдтой нӕ бахаудзынӕн, мӕгуыр лӕг дӕн, мӕ фӕдыл акӕсӕг нӕй, мӕ зӕрдӕ цӕмӕ риссын кӕнын. Стӕй хорз нысӕнттӕ райстон мӕ куы бахаудтӕн, уӕд мӕ фыд мӕ хӕрзӕггурӕггаг фесты ме нӕрмӕдта. Уым дӕр афтӕ, бахаудтӕн нӕхи филологон факультетмӕ. Ахуыр кодтон ӕмӕ цы предметтӕ цыдтӕн, уымӕ сӕ фылдӕр уӕд мӕнӕ зындгонд сты иууылдӕр. Йӕ фӕллойадон архайд райдыдта хӕрзӕрыгон лӕппуйӕ ӕстдӕсаздзыдӕй, уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ зӕрдӕ ӕрбынат кодта сфӕлдыстадмӕ уарзондзинад. Институт каст фӕдӕн, уӕдмӕ ку райдыдтон уже фӕлварӕнтӕ дӕр мын фысгӕ дӕр кодтой, радзырдтӕ мын мыхуыр дӕр уыдысты. Мыхуыр мын цыдысты ма чысыл ахӕм уацтӕ, очерктӕ мыхуыр кодтон. Стӕй мын фӕзындис радзырдтӕ журналы дӕр, стӕй фӕстӕ иумиаг чингуыт дӕр, стӕй фӕстӕ мӕхӕдӕг цалдӕр чиныджы рауагътон. Мӕ афтӕ кастис мӕ ирон литературӕ, мӕ афтӕ йӕхимӕ баста, ӕмӕ хъуыды кодтон, ӕмӕ мӕ зӕгъинӕгтӕ, мӕ кусинӕгтӕн дуне рӕстӕг хъӕуы. Мӕ мӕм афтӕ кастис мӕ зӕххыл, дунейыл у ӕндӕрты хохӕн нал и, ӕмӕ мӕ литературӕйӕ ӕндӕр фӕндагыл чи аздӕха. Аивадмӕ, сфӕлдыстадмӕ уарзондзинады хӕххон содонау баиу сты ӕмӕ йын радтой гӕрон тых йӕ зӕрдӕйӕн. Ирон национ аивады историйы уӕзгӕ бынат ахсынц Юрий хъӕдӕрмӕгӕй цы ирон мигӕнӕнтӕ сарӕзта, уыдон дӕр. 2012 азы уыдон иллюстрацигонд мыхуыры рауагъта йӕ чиныг Резьба по дереву-йы. Сценӕты бадат Козаты Павел, зынгӕ нывгӕнӕг, хъӕдыл куысты нывӕфтыдгӕнӕг. Ӕмӕ куы руатоны куы рхаудта, иу арӕхгӕтӕ кодта, зӕгъгӕ, мӕ хъуыддаг мын чи адарддӕр кӕна, уый мын нӕ уый лӕппуйы нӕ уыдис ӕхсудтӕн. Ӕмӕ уӕд иу бон бафӕлвӕрдтуыдзӕн, фӕлӕ ма цы нӕ вӕййы мӕхи бафӕлварын. Ӕмӕ хъуыды кӕнын мӕ фыццаг куыст куы арӕзтон, уӕд-иу мӕм бацыди, мӕ тынг уӕззау уавӕр уыд, йӕхи дӕр нал ӕмбӕрста, зонгӕ дӕр никуы кодта. Йӕ бинонты гӕрзтӕн йӕ сывӕллӕтты сӕ нӕмттӕ нал зыдта. Мӕнӕ склероз кӕй хонынц, ахӕм уыцы низӕн фӕзындис, мӕгуыр. Йӕ бирӕ куысты, уымӕн ӕмӕ уый водӕн уый цы балӕггад кодта, уый цы ныффӕрӕзта театры куыста нывгӕнӕгӕй, уыдӕттӕ дӕр тӕфстысты, стӕй мӕм ацы гуырдзыйы хӕс дӕр мӕ ахӕмӕй мӕ рхауди. Ӕмӕ-иу мӕм бацыдис ӕмӕ-иу афтӕ лыстӕггай касти мӕ къухты змӕлд, мӕ сарӕзтон, уымӕн ӕмӕ ӕгӕрыстӕмӕй мӕм афтӕ касти, ӕмӕ мын мӕхи зонгӕ дӕр нал кӕны, фӕлӕ цы куыст кодтон, уый ӕддӕр хатыди, ӕмӕ йӕ цӕссыгтӕ лӕдӕрстысты фырцинӕй. Ӕмбӕрстӕттӕн. Ну диссаг у. Мӕм афтӕ фӕкӕсы, ӕмӕ аивад адӕймагӕн йӕ уды гуыргӕ нӕ ракӕны, ӕвӕццӕгӕн имӕ райгуыры, мӕ кӕрӕдзимӕ афтӕ фембарынц. Уымӕ адӕймаг йӕхиуӕтты нал зоны, фӕлӕ йӕ аивады зоны, йӕ аивады базыдта, йӕ аивадимӕ ныхас кӕны, йӕ зӕрдӕйы айста, йӕ зӕрдӕимӕ ныхас кӕны. Мӕ афтӕмӕй бонӕй-бонмӕ, бонӕй-бонмӕ мӕ та мӕ йӕхимӕ ныббаста уыцы аивад дӕр. Уый дӕр та мӕ ныббаста йӕхимӕ мӕ афтӕ куы зӕгъон, уӕд дзы фӕсмонгонд нӕ дӕн нӕдӕр иуӕй, нӕдӕр иннӕмӕй. Стӕй ма дзы ахӕм хабар дӕр ис, мӕ кӕд мӕ рӕстӕджы афтӕ хъуыды кодтон, ӕмӕ мӕ литературон куыстӕй хъуамӕ мацы бахъыгдара, уӕд ныр та афтӕ нӕ. Гӕнӕн ис мӕ литературон куысты бадӕй цыдӕртӕ кусыс, фӕлдисыс, ӕмӕ бафӕллад дӕ хъуыды, ӕмӕ дӕ фӕнды ныр та, цӕмӕй дӕ хъуыдыты ӕлхынцъ чи у, дӕ нӕрдты ӕлхынцъ, уый райхала ӕндӕр фадыджы. Мӕ уӕд бавналы ссардтон. Мӕ табахизын мӕ кусӕн ӕрмадз, мӕ цард мӕ къухмӕ райсын, ӕмӕ мӕ пырх, мӕ хъуыдыты, мӕ хъайтартимӕ кусгӕ, мӕ сӕрымагъзы чи ныццӕнд вӕййы, уыцы хъуыдытӕ ныллӕмарын хъӕды къуыдыры. Мӕ та дзы рауайы. Сфӕлдыстадон куыстмӕ дӕр Гӕбӕрайы фырт рывнӕлдта ӕрыгонӕй, фыста алыгъуызон темӕты радзырдтӕ, таурӕгътӕ, уацтӕ ӕмӕ сӕ мыхуыр кодта куыд Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны, афтӕ Уӕрӕсе ӕмӕ Беларусы периодикон мыхуырты фӕрӕзты дӕр. Хуымӕтӕджы фӕллойгӕнӕг бинонты хсӕн схъомыл уӕвгӕйӕ, Юрий ӕмбӕрста ирон ӕхсӕнады царды сывзӕргӕ проблемӕтӕ ӕмӕ сӕ скъуыддзаг кӕныны фӕрӕзтӕ. Фыццаг ныффыстон, уый уыдис ӕвдайӕм азты кӕрон. Хабаров та рауадимӕ нӕма мозаготы уыдис Дзуццатӕй Виктор. Иллюзионист дӕр уыдис, кафӕг дӕр уыдис, хъаматимӕ кафыди. Мӕ уый аивад куы федтон, уый хъаматимӕ куыд арӕхстджынӕй кафыдис, уӕд мӕм сывзӕрдис, зӕгъын, ахӕм зӕн куы йӕ ныффыссин. Мӕ споттӕм йӕ ныффыстон, мӕ газетмӕ схастон. Схастон ӕй газетмӕ, мӕ дисы ма чи дам дын ӕй ныффыста? Зӕгъын, мӕхӕдӕг чи нӕ хъуамӕ ныффысса, ӕмӕ фӕхъыг дӕн, мӕ хъыгӕй рацыдтӕн. Стӕй йӕ нӕ куы ныммыхуыр кодтон, мӕ уый фӕстӕмӕ мӕ Козати цыдӕр ӕмбӕлдис мӕ нофтӕй бундам дӕ фӕхъыг кодта, фӕлӕ, дам, ма фӕтӕргӕ, уый фӕсгӕ, дам, кӕн. Стӕй фӕстӕ схастон цыдӕр уацтӕ ныффыстон. Уый уыдис Къуайсы адӕмон театры мӕ сӕвӕрдтой Ӕфхӕрдты Хӕсанӕ. Ӕмӕ ӕз ныффыстон рецензи уац. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, мӕ зӕрдӕмӕ бацагайдта. Ӕмӕ ӕсхастон мӕ Исидор уыдис уӕд газет Хурзӕрин Советон Ирыстон хонди культурӕйы хады сӕргълӕууӕг. Ӕмӕ куы бакодтат, мӕн афтӕ мӕн дам цыдӕр конкурс хъуамӕ уа, мӕн дам дын ӕй уырдӕм бадӕтдзынӕн конкурсмӕ гӕсгӕ куыд ӕвзонг райдӕг журналист афтӕ. Мӕ кӕсӕны хъӕр цин кодтон. Уалынмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын, ӕнхъӕлмӕ кӕсын, мӕ конкурс нӕ, фӕлӕ мын газет дӕр нал цӕуы мирмӕ. Мӕ ссыдтӕ зӕгъӕм, Исидор бахатыр кӕн, афтӕ-афтӕ конкурсмӕ дӕттинаг мын ӕй кодта, мӕ бынтондӕр куы нӕ уыдзӕн. Мӕн афтӕ бакодта, ӕрттӕм ӕрвӕхдур рыхгӕдта. Мӕ зӕгъӕн цӕмӕн уыд ӕмӕ дӕхӕдӕг куы бафӕрсис. Мӕ бацыдтӕн, тыхмӕн фыдтӕй бахаудтӕн йӕ фӕрцы зӕгъын, ныхтӕн Хъасткӕрӕг не рбацыдтӕн, ӕрмӕст мӕ фӕнды базонын, ме рбагуамӕди мӕ зӕгъын, Козати Сидор хорз кӕмӕй зӕгъа, уый хъуамӕ кӕд хорз уӕддӕр ӕмбисы бӕрц уӕддӕр хъуамӕ раст ӕмбис мӕ зӕгъын, йӕ аххосагӕн куы базонын, дӕ уый базонын мӕ фӕнды. Мӕ мын афтӕ бакодта, Ирыстонӕй куыд у, хорз фыстӕн у, нӕуи, молодец, хорз фыстӕн у. Фӕлӕ мӕнӕ дам афтӕ зӕгъыс, мӕ дам ӕфхӕрдты Хасанӕй рол, ӕвӕццӕгӕн, Таутиаты Суламоны фӕстӕ Зассеты Барисӕй хуыздӕр ничи ахъазыдаид. Мӕ зӕгъын афтӕ зӕгъын, Гаврил дӕр афтӕ загъта Таугазты. Уо фӕлӕ дам Таутиаты Суламон 45 азы амарди, мӕ дам ӕй кӕцӕй зоныс, уый 46 нал хъуыды кӕнын. Мӕ скӕсы мӕ разындис уыцы боны номер, уыцы бон чи рацыд номермӕ, фыццаг фарсыл кӕсы мӕ дзы стыр хъӕрнывтӕй фыст Ленин нӕ фӕтӕг. Мӕ дзы газет райстой, мӕ ныв та дзӕмбыхатыр кӕ зӕгъӕм. Ленин дыууын цыппӕрӕм азы райгуырд, мӕ та дыууын ӕвдӕм азы гуырд. Мӕ зӕгъын ды кӕцӕй зоныс, мӕ Ленин нӕ фӕтӕг уый. Мӕ мӕм афтӕ скасти, серф куы тавӕрста, ручкӕ райста, мӕ лӕг къух ӕрфыста мӕ хурмӕ, зӕгъгӕ, мӕ уыцы бон ныммыхуыр и. Афтӕ куыстон газетимӕ, бирӕ фӕкуыстон, ӕрма театры дӕр куыстон. Ӕрмахуыр дӕр кодтон, стӕй ӕфсадмӕ, гӕрзтӕм ӕфсады службӕ кодтон, ӕртӕ дард Уралы службӕ кодтон. Мӕ уырдыгӕй дӕр рафыстон, ӕрмӕджытӕ ныффыстон, исӕмӕй сӕ писмой рарвыстон мӕ бинонтӕм, мӕ хомӕ сӕ, стӕй уыдон бахӕццӕ кодтой. Журнал мын гӕрзтӕм йӕ радзырдтӕ дӕр фӕзындис. Курдиатджын фыссӕг ӕмӕ журналист Гӕбӕраты Юри бирӕ азты уыд газет Хурзӕрин-ы сӕйраг редактор ӕмӕ йын бирӕ бантыст газеты размӕцыдӕн саразын дӕр. Зӕгъӕм, газетмӕ дӕр арӕх фыстон, уый уӕдмӕ райдыдтой мӕн ацы хабӕрттӕ гуырдзынӕн ӕрбавӕрстой мӕ. Иу исты куы ныффыстон ӕрмӕг, зӕгъӕм, газетмӕ исты ӕрмӕг ныффыстон, машинкӕйыл ӕрбамыхуыр кодтон, ӕмӕ йӕ схастон ӕртыккаг уӕладзыгмӕ. Мӕ Дзуццаты Хадзымурат та уыди газеты сӕйраг редактор. Ӕмӕ-иу мыл тыргъы куы ӕмбӕлди къӕлидорӕй ӕмӕ радтон, мӕ-иу мемӕ ныхӕстӕ кодта. Ӕмӕ-иу исчи куы рацыд, уӕд афтӕ кодта, уый номерӕн ӕвӕрут кӕцы бынаты ис, уӕд. Нӕ-иу ӕм ӕркаст, йӕ сӕр куыд хуыйны, цӕуыл фыст у, кӕсгӕ йӕм не ркодта, афтӕмӕй нӕ кӕсгӕ лӕвӕрдта. Ӕмӕ истӕй газет мыхуырӕй куы рацыди, уӕд-иу мын загъта, хъуыды кӕн, йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди кӕнӕ нӕ фӕцыди, фӕлӕ йӕ уый зыдта, ӕз ӕм цы радтон, уым дызӕрдыг кӕнын нӕ хъӕуы. Уымӕ зӕрдӕ ӕхсайын нӕ хъӕуы. Мӕ ацы хабары цӕй тыххӕй радзырдтон, мӕ мыстӕй цыбырты Людвиг куы фӕдзырдта, уӕды президент мӕ мын куы загъта, зӕгъгӕ, афтӕ мӕ ахӕм хъуыды мӕм ис, мӕ хъуамӕ газеты сӕрыл слӕууой, зӕгъгӕ, ӕртӕ хатты нӕ фӕдзырдта, мӕн абон дӕр удӕгас у, мӕ бафӕрсут, нӕ разы кодтон, мӕ ныфс нӕ хастон. Уыйбӕрц фӕлтӕрдзинад мӕм уыдис, уыйбӕрц мыл ӕууӕндыдысты, фӕлӕ мӕ ныфс нӕ хастон. Бинонты царды дӕр амондджын у Юри, йӕ цардӕмбал Козаты Маринӕ дӕр архайы аивады. У музыкант, дыууӕ уарзӕгой удӕн сӕ цард ноджы ӕнгомдӕр ӕмӕ цымыдисондӕр кӕнынц сӕ кӕстӕртӕ ӕмӕ сын уый тых дӕтты сӕ иумиаг царды размӕцыдӕн. Бинонтӕ, чи зоны, чысыл вазыгджындӕр у, уымӕн ӕмӕ куыстгӕнӕнимӕ абони куыстӕй сфӕлмӕцай ӕмӕ ӕндӕр куыст ссарай, фӕлӕ дӕ сывӕллӕттӕ, дӕ бинонтӕ, дӕ уыдон та сты ӕнусон. Уыдон та сты ӕнусон афтӕ адӕймаг цалынмӕ цӕра, цалынмӕ дӕ тӕвдӕ уидага, уӕдмӕ дӕ хисты. Ӕмӕ афтӕ куы зӕгъон, уӕд сӕ райгонд дӕн. Райгонд ӕрмӕст иу хъуыддагӕй нӕ дӕн, уымӕн ӕмӕ мӕн дӕр фӕнды чындзӕхсӕв скӕнон, мӕ хӕлӕртты фӕхонон. Мӕ мӕ уый тыхсын кӕны, лӕппу йӕ ныр афон у, нӕхи университет фӕцис ӕмӕ куыддӕр йӕ диплом райста, афтӕ зонгӕ дӕр нӕ бакодтон ӕз, нӕдӕр ӕз, нӕдӕр йӕ мад. Афтӕмӕй комкоммӕ ӕфсӕддон комиссаратмӕ ныццыди, нӕхи ӕфсадмӕ кӕнын кодта уыцы бон. Ничи загъта. Мӕ мӕсты чидӕртӕ афтӕ бакодтой, мӕ дам, дӕ бон мӕ бон дӕ лӕппу ӕфсадмӕ нӕ уагътаис, ракӕсут-ма. Мӕ бон чи зоны уыди, фӕлӕ ӕз мӕ лӕппу ӕфсадмӕ куы нӕ ауадзон, уӕд мӕ къухмӕ цы къахут хъуамӕ райсон, мӕ Ирыстоны зӕдтӕ мӕ дзуӕрттӕ куыд хъуамӕ скувон, кӕд искӕй лӕппу ацыди ӕфсадмӕ, мӕ лӕппу цӕмӕннӕ хъуамӕ ӕфсадмӕ, мӕ лӕппуйӕн ӕндӕр фыдыбӕстӕ ис. Чызг мын, хистӕр чызг, диссаджы курдиатджын курдиат хицауы разынди ныв кӕнынмӕ, фӕцис Краснодары академи дизайны хаххыл. Ныр та ахуыр кӕны Мӕскуыйы магистратурӕйы Вячеслав Зайцевмӕ, мӕнӕ ма Нилази ӕмӕ цӕттӕ дизайнер цӕудзӕнис курдиатджын кӕстӕр, нӕхимӕ ахуыр кӕны фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты факультеты.